Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sound.
Iapagat panapon po kay katamongan, at yutana keng kapitungal doon yung nobenaryo ng apong Mama Kalulu. Talakad tapo. King lagyuning iba, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo yung maragula kasakitan, ban maginyang mayaning krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat akabiyayan. O Ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo, ing panalangin mit aklis kaya ka. Ding marawak kami marusa keka, pinakura ka king krus, antimong kriminal. Kinawa kang danom at ding tampalasan, dininanda kang aslam, asemutanan at do, itinamang kalibakandat pamamalkarara keka, yaing minyeka. O Ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdam mo sapo, ing panalangin mit aklis kaya ka. King Kalbaryo, ti kiana kaning alagad mo, kaya beyeng indong Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami, ang giyang kapatak mo manglwa, alaking tatangis keka, pawuli da ring kasalanan mi. King kapamilatanan ning Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulu. O Ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo, ing panalangin mit aklis kaya ka. Mete ka, kay ba't da ring amano mong, iba, karinggamat mo, ipanibalaking ka na akong espiritu, mega baking tabing ning templo, meralumdum niya ingyato, miyat danan lang takot deng may marusa keka, dapot king kamatayan mo ginu, dininan mo keng bayang biye at sikanan, ban makatuki kaming mitmong katapatan keka, at mirinan kaming dake king pamandalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O Ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapo, ing panalangin mit aklis kaya ka. Dapat kapaglarinan si Claude Tamo po. Huli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning kasalanan ning mabilog gayato. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning ketasan loob at kesyasan ding puso mi. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning kamwa at palibuntok. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning kapalmuran. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning epamangiling at kayalan galang karingaldo Domingo at fiesta. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Huli ning kapanakawan ang pangdapat ay matulid. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kanawangan at eskandalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu.
Uli ring makapangilabot a kasalanan na lalabag king katuliran king biye, ring kontraseptiba at ing aborasyon. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning abuso at kapanyiran agagawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli daring kapatadming mga salanta karing kalamidad. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak abisyo, lalo na king droga. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamandakurak king dangalan daring tao, kapamilataning prostitusyon at pamanabuso karing anak. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal karing kapatadming katutubong Pilipino. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning giyera at terorismo, kilob at luwal ning bansami. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning ipamanupad king pamagayuno at abstinensya. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan amanyira king biyeda ring talasawa. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan ang mararapat laban karing obispo, pari, religyoso, at madre ang makadaon king Dios. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning kayalan galang karing pisamban. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli daring abuso at maroka pamangamit karing sakramento. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan ang malmura king Dios. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring kapatadming Kristiyano karing aliwang sekta at kasalpantayanan akinawani king indong Santa Iglesia Katolika. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring Kristiyano aurong sulong alub. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring makasalanan ang misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring pakakalulong maghingalo. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginoo, pakalulu. Esa mikawang kako kapilanman, ingaslag ding divinong matamu. Itani kalame kimpasbol ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami, kingkikang lugod, o Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pamanlupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sa po ing panamdam na ning makaluko ng api, ning malasinta, at king pamangilala na, king kaya lang pasalamat, ampong king kapanyalansangan, adaraptana, malasoya sa king sindak, tumangis yasat sumisi, at magkapilit magbayo, at miya king sintamo, yanasa. Kapitong Aldo, ing sugat ng Jesus king wana ng gamat, lukluk tapo. Mamamasang ibat king libro ng propeta Isayas. Ing Siyon nga nang sasabi, kanitang Aldo, ing Ginoo, pisawili na nako, kelingwanan na ako ning Ginoo ko, inyange ni, ing Ginoo nga ng may kibat, malyari ne waring kalingwan ning inda, ing bingot a pangabyayan king kayang salo, malyari ne waring epakamalan ning metong ababayi, imbunga ning kayang atyan. Agyamang deti, malyari lang mga lingwan, ako era ka kalingwan, kapilanman. Lawan mo, kinintalke ing lagyo mo, karening palad ding adwa kong gamat, ding bakod,
Mong mangatas elamiwali, king kanakong panimanman. Digmaglarin keko, enamalambat, datang nalo, at ding manyira, at minyalanta keko, pasilako nalo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nano yaing gamit ning gamat. Nano ing darala mo karing kang gamat. Kutnan tayo ing sarili tamo. Itaan po. Sa sabanke po, O Jesus ko, ing kakamal-kamalan asugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko keka, uling pibatami, ulining sintamo, kabang pigugunaman ke, ing pengako mo, aakayabe kim paraiso, itang sinising mapanakong mipako siping mo. Patawaran mo ko, O Ginoo ko, at ipagkalam mo ka ko, ing grasyang mibili ko, king aldo ning pamanukom, king gamat mong wanan, kaya bering pinili mo. Ikpami ayat subanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya ti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyam kaya kami King Aldo ngeni, ang puan ipatawad mo, kaya kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, kaya pa'y Saul king tukso, no de, kabos mo kami, King Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Panalangin. Apong mamakalolo, mabiyeng sibol ning lugod, kukumpisal ko at tatanggapan, king metong kong taong makasalanan. Dururup ko gini arap mo, ban minsan pa, maus king puso mong mapamakalulo, para king kailangan ning kanakong biye, Kristiyano. Pakipanalangin ko la naman, ding kalupa kong taong makasalanan, ban misiplat magbalik loob kaya ka. Aslagan mo po kaisipan, ban akit da, ing katutuan, at magilang miyembro ning kaya kang banal a kapulungan, kaya ti sulip painturo king ligaya mo banwa. Pauli na naman po ning lugod mo, pagparalampo ko kaya kayo, inggawan yu kong alipan, ning kaya kang grasya, banin diablo, ako adaig king tukso, at kapahamakan. Sasalpantaya ko kaya O Jesus, at balo ko, king ninuman ingating matibi kasalpantayanan, may pabustan kapilanman, at patalakaran meng mie pasibayo, ibat karing mete. Panayan ko pong iti, yaing malyari kanako, at king kanakong familia, potang miras na ing tauling panawon. Amen. Panalangin kang apong mamakalolo. Lalapit ko keka, o apong mamakalolo, kambening beyata ning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at pigagap ko, kambering kapag subukan ay harapan ko, kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko, kambedaring pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambening mabule kong kasalpantayanan, kambening matbud kong kapanaligan, kambening dimut kong lugod. Lalapit ko keka, nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya, ban kalupa na at tagkilke, agyanging laylaya namo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko keka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong, ban tagkilan mo ko't pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman keka, ring pakamalan ko king biye, kalupa daretang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan, bani kuldasde,
at ilapit keka itang kakalaguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko king biye, ban ila naman damdaman dori nga mano mong makapasno, at baning upayaning kalam mo, munye bayong sikan, karing tuddang mangalgal at may bugdang masiralob. Ban nalamitakid pasbayo, o malili king paglakad da. Lalapit ko keka o apong mamakalolo, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, ameg makalunos ang alang king masakit ay anak na, at menalig king degulaning puso mo, ning lunos mo, at masabal ka ring alang akarapat. Kalupa na lalapit ko nganting asong maninaya, king pamanga na mababalag, king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko keka, kalupa na nitang babaeng may kasala, aw meda ng basibasan, detan taong mapanusga. Huling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod makapangat mo, king sablang kakulangan ko. Ika mong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ika mong bukod, ing makapibangon ka na ako, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko keka kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakeya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang igkat mengmengan, at mipasyag pasibayo king lugod na. Sumangid ni gewanang pamaglingad keka. Lalapit ko keka, antimoretang alagad king Emmaus. Bahan kalupa da, akayabera ka king paglakad ko, at alastas kuing sablang mga palyari king biyeko. At banking kapamilatan ding banal mo nga mano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala, at ban akilala da ka, potang kasulod ka, at mirinan kong sikanan loob marap pasibayo, karing bagi tatakasan ko. Susuko ko keka, o apong mamakalulo, ing sablang kanako, uling ika mong bukod ng ginawa at Diyos ng biyeko, ikang mabibiye at mag-ari kang beningib pa at ng Espiritu Santo, manggaman kingalananga. Amen. Paganaka, ing larawan ng apong mamakalulu, yapining larawan ng Jesus a makaburol, ing Santo Inchero. Ing makaburol a Jesus, eyame natiling mete, nune sinubliyang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete, ing pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ning tao, sa miraras king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, uli ning pamanyubling mebye. Ing biening tao, mapupus king kamatayan, nune painturuyo, king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning ginuta mo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit panin tunanye busal daring mete, ing mabye? Alayo keti, sinublining mebye. King lagyon ng iba, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen.
may patpalapon po kay kongan. Betala po king kikatamong panalangin de makatuking intentions. Kapasalamatan dari Belinda de Leon Meredith, Rosalina Esteban and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess, and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and JP Wico, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Torno and Alanigue family, Mr. and Mrs. Purissima Arocena and family, Tanueco and Enriquez family, Seferino David, Ernesto and Mila Paras, Domingo family. Birthday blessing of Nathan Inigo Navarro, Uriel Philip Rivera. Para king sariling kapagnasandari, Jules Rosen Esteban, Joselito Esteban and family, Claire Ciara Cortez, Pati Pio Tomas Cortez, Rael and Kia Cortez, Ariel Kayla Ocampo, Maria Loretta Sochanco and family, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Michael and Mai, Enes Onchanco and family, Denise Marion Chua, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Mr. and Mrs. May Due and family, Monelia May Due, Christine Angela Demara and family, Sherilyn Meredith Kayanan and family, Nikilin De Leon Bulawan, Caramela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Mariette Pasion, Mr. and Mrs. Roel Dizon and family, J. Ann David, Dante David and family, Dante David Jr. and family, Michael Tobias and family, Nano and Enro family, Raymond Arcilia, Roji Enriquez, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Jairus Seng, Alma Kayanan, Nor Gozon. Para king malaguang kapaldanandari, Elizabeth Delany, Roel Bunag, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Adoracion Karingal, Leonardo Malig, Bernie Intal, Leila Carlos, Remedios Patawaran, Vicente Mercado. Pangaditala naman po din kaladwadari, Iluminada Gyao, Roman Gyao Sr., Antonio Gyao, Juanita Puri, Daniel Jean Delany, Angelito Suarez, Rosita Bondok, Carmelo Lasatin Sr., Manuel Sochanco, Irene Sochanco, Vicente Pineda, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vicente Benavista, Saturnino, Carmelino, Eusebia Alanique, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eleuterio, Belen Benjamin,
Isaac, Felisa, Reynaldo, Isidro Vicente, Tito Salti, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pacio, Roland Garcia, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Alma Arceo, Gabriel Coronel, Marcelita Mercado, Efren Enriquez, Abelardo Quizon, Iluminada Reyes, Apong Ising, Lisa Dizon, Rafael and Felicidad Francisco, Brigida and Serviliano Domingo, at ding hanggang kaladwang mangailangan kimpakadulo ng Ginoo. Magbisa tapo, Ireverendo Padre Carlo V. Cabigding.
Anting meto nga pamilya, may titipon tangini, kilagyunig pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamikayagom ng Espiritu Santo, manatili kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Maya pa sisilimpu kaya kayungan, Maya pa sislim po amo. kaniting banalamisa, abi-abeta lang yampang din kaya katamong kapasalamatan para king pa, karing hanggang kala mapagkalub na kaya katamo, at king pakalulong papakit na kaya katamo. Etaman karapat dapat patuloy na katamong daraptan kayapan, etaman anyawaran, dapat patuloy ng pagkalub kaya katamo. At karing balang pinandit, anong no karing payong gulo tamo king Ginoo pauli daring kasalanan tamo, agnanag ng tamong yening ikas sing kaya katamong kapanisyet. Itamongan, magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kung binaking isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya talananggang Diyos, pasignangan mo yung kaya kaming kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Ato paran misana kambering malugod a puso, ing sablang kaburian mo, at miras kang makirake king biyepe ang ako mo. Itiyadwan mi king kapamiltan ng ginuming Aso Kristong anak mo, ang mababiyet magari kambe mo at ning Espiritu Santo, metong mo king pangad Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Uli ning kekang panggalang kang Kristo, pesako piyo, ing sarili yu metong at metong. Ikong babay, pasakop kayo, karing sarili yung asawa, anti mo ing pamipasakop yu king Gino. Uling ing lalaki yung buntok ning kayang asawa, anti mo'y Kristo, iyang buntok ng iglesia, akeyang katawan. At yan naman ing talapagligtas na, nung makananuning sa sakupan Kristo ing iglesia, makanyan mo naman, ing babae, sukat yang pasakop king sarili ng asawa. Ikong lalaki, luguran niya ing sarili yung asawa, anti mo yung lugod ng Kristo, king iglesia. Tinawon na ing Biena para king iglesia, baning iglesia mitalagaya king Diyos. King upaya ning amano kay batneng leninis, king kapamilataning pamanos king danum. Depat na iti, ban miyarapya king kayang sarili ing iglesia, amit mong legwan, alang dungis o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat ning luguran ning lalaki ing sarili ng asawa, anti mong sarili ng katawan. Ing lalaking malugod, king kayang asawa, malugod ya king kayang sarili. Alang taong masama king sarili ng katawan, nune, pakanane at sesen, anti mo yung daraptan ng Kristo king iglesia. Dake nakatamon ning kayang katawan. Anti mo yung sasabihan ning kasulatan. Uli na niti, lakwan ning lalaki ing kayang tatangatindo at makyabe yaking kayang asawa. At ilang adwa, maging metong la. Ating maragul a katutuan, ape kilala na niti, ing relasyon ng Kristo, king iglesia, ing amanwan ko. Dapot, mga intulid mo naman iti kay kayo. Ikong lalaki, luguran niye ing sarili yung asawa, anti mo yung lugod yu, king kekong sarili. Babae, igalang ye ing sarili yung asawa. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mapalad la ring ating takot king Ginoo. Mapalad la ring ating takot king Ginoo. Mapalad la rin taong maminto king Ginoo, at mibiye tutupad karing kayang kautusan. Mga biyaya niya, king bunga ning kapagalan mo, maging masaya ka at minawa ka biye. Mapalad la ring ating takot king Ginoo. King pibale-bale mo ing kekang asawa, mga riya king ubas ang mabunga, at makapadurot king kekang dulang. Dinganak mo mga rilang sagiwang olibong tanaman. Mapalad la ring taong ating takot king Ginoo. Makanyanyang mipala in taong maminto king Ginoo. Ing Ginoo, bendisyonan na kasana, manibat king Siyon. Akit mo sanang minawa ing kabiyayan mo,
ke kabaning biyemo. Mapalad la ring ating takot king Ginoo. Parangalantaya po yung maya pabalita. Iba, ginuning banwa at iyato, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo, karin taong musmus, inge mo pe kilala, karing mga biyasa at matalino. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka timurin. Pamipasyag king may pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Nga ng Jesus, nanuing kalupaning kayaryaning Diyos, kay sano ke apakilimpi, kalupan ning meto nga butol mustasa, at tenam ning meto nga tawo, king kayang mulahan, di nagulyati ang ganang inyang meging antiyang dutong, at pepanyale laring ayup karing sangana. Nga ng Jesus, kay sano ke pa ipakilimpi ing kayaryaning Diyos, kalupan ning lebadurang sinamot ning meto nga babayi, king atlong takal larina, at megalsa ing kabulugan amasa. Kalugurang kong kapatading mayap na balita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening po. Paki-greet nyo muna yung katabi nyo ng maganda ka pa sa gabi. Good evening po. Good evening po kaya kayo. Noong binabasa ko itong Hebanghelyo at pinagmumunihan ko siya, bigla ko pong naalala yung children's story, isang children's story na ang title ay Jack and the Beanstalk. Hindi ko alam kung nabasa nyo na yon, narinig o napanood. Pero balikan po natin yung kwento ng istorya ng children's story na yon. Ito po ay kwento ng isang batang mahirap na inutusan ng kanyang nanay na ibenta ang kanilang natitirang alagang baka upang meron silang makain sa loob ng isang linggo. So habang naglalakad po itong si Jack papuntang palengke, ay meron siyang nakasalubong na isang matandang lalaki. Inaalok niya yung 5 maliliit na magic beans sa kanya, kapalit daw nung baka na natitirang alaga nila. So si Jack, pumayag siya at umuwi siya ng bahay. Pagka-uwi niya ng bahay, nung nakita ito ng kanyang nanay, galit na galit ito. Sabi niya, aanihin natin ang mga maliliit na beans na yan. Hindi naman natin ito makakain. At sa sobrang galit ng kanyang nanay, napaluha na lang itong si Jack. Sa sobrang galit ng nanay, itinapon niya sa bintana ng likuran ng kanilang bahay yung 5 maliliit na beans. Kaya natulog na lang si Jack na malungkot at gutom. Kinabukasan po, nabigla po si Jack nung tignan niya ang kanilang likuran. Biglang merong tumubong isang malaking halaman sa likod ng kanilang bahay. Inakyat ito ni Jack at doon niya nakita
ang kayamanan na sinasabi noong matandang lalaki. Bakit ko po kinukwento ito? Kung titignan po natin, ang isang maliit na binhi ay naging tulay papuntang langit. Ang maliit ay kaya palang maabot ang langit. At ito din po yung pinupunto ni Jesus sa atin ngayong araw na ito. Inihalin tulad niya sa isang maliit na bulto ng mustasa ang kaharian ng Diyos. Maliit man titignan, kaya nitong lumaki at maging pahingahan daw ng mga ibon. Para bang sinasabi sa atin ngayon ng Panginoon, na gaano man kaliit ang isang bagay, meron itong halaga. Small things matters. Minsan kasi, hindi po natin pinapansin ang mga maliliit na bagay na dumarating sa ating buhay. Nasanay tayo na tignan at hangarin yung mga bagay na malalaki, malalaking sweldo, malaking bahay, o malaking kayamanan o ari-arian. But small things are also signs of God. They are also symbol of God's blessing, yung mga maliliit na bagay. Halimbawa, yung simpleng pagchat-chat sa iyo ng iyong kaibigan na, kamusta ka na, is a sign of God, a sign of love. Yung taong ginitian ka kanina, bago ka pumasok dito sa simbahan, ay presensya ng Panginoon. O kahit yung simpleng pag-offer sa iyo ng upuan ng isang matandang babae, maliit man o malaki ang isang bagay, o maliit man ito para sa kanya, malaking bagay nito para sa kanila. Maliit man itong titignan, pero ito pala ay gawaing makalangit. And God is reminding us today na sa mga maliliit na bagay, makakayanan nating akyatin ang kalangitan. Gaano man kaliit ang anumang meron ka ngayon, tinatanggap ito sa langit. At gaano man ito kaliit, ito ay presensya ng kabutihan at awa ng Diyos. Di ba, ito din po yung tema natin ngayon sa ating novena para sa kapiestahan ni Apong Mama Kalulu, atin o alang pandemya at suyeng Diyos. Palaging naririyan ang Diyos, nagkakaloob ng kanyang biyaya. Tignan niyo po, hindi matatapos ang inyong araw na hindi niyo madadama o pinapadama sa inyo ng Panginoon ang kanyang pagmamahal sa inyo. Anong kailangan mo lang gawin? Ang kailangan mo lang ay magkaroon ka ng mga mata na marunong tumingin sa mga maliliit na bagay. Kung ikaw ay magulang, yung simpleng pagsalubong sa iyo ng iyong anak kasabay ng yakap ay isang presensya ng Panginoon. Yung pag-offer sa iyo ng tubig ng isang taong hindi mo kilala, o yung pagtuturo ng isang tao kung saan yung CR, o kaya naman, hindi ka nakikita mo na tumataba ka na, nagiging malapad ka na, isa din tong presensya ng Panginoon dahil hindi ka lang malapad, kundi mapalad ka rin dahil meron kang kinakain na sa kabila ng mga taong walang makain, ikaw ay merong kinakain. These are small signs of God. Maliit man itong tignan, ito ay presensya ng Panginoon. Kaya naman kung titignan natin sa araw-araw nating pamumuhay, meron pa rin palang biyaya tayong natatanggap mula sa Panginoon. Kailangan lang natin magkaroon ng pusong marunong magpasalamat upang makita natin maging yung pinakamaliit na pagpapalang tinatanggap natin. At mula doon sa mga maliliit na ito, makikita natin ang malaking pagmamahal sa atin ng Panginoon. Balikan po natin yung istorya ni Jack. Noong tumubo na po yung maliliit na beans na umabot hanggang sa langit, ang ginawa ni Jack ay inakyat niya ito
at doon niya nasumpungan ang kayamanan na sinasabi nung matandang lalaki sa kanya. And what is the moral of the story? That we should take advantage of the opportunities that God provides us. Maliit man ito, nasa sayo pa rin kung papaano mo ito aakyatin at palalaguin. Dahil lahat ng bagay ay nagsisimula sa maliit. Kung nagsisimula ka pa lang sa isang maliit na business, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Mapapalaki mo din yan. Nagsisimula ka pa lang sa trabaho bilang isang assistant, samahan mo lang ng sipag at tiyaga, magiging manager ka din. Dahil walang bagay dito sa mundo na nagsisimulang malaki agad, lahat ay dumadaan muna sa maliit. Kaya nasa sayo kung papaano mo ito palalakihin. Meron pong kasabihan si Lao Tzu. Anong sabi niya? The journey of 1,000 miles begins with one step. Para tayong mga lupang tumatanggap ng mga maliliit na buto mula sa Panginoon, nasa sa atin kung papaano natin ito palalaguin upang ito'y umusbong at mamunga sa ating buhay. Sa mga maliliit na biyayang tinatanggap niyo ngayon sa inyong buhay, paano niyo kaya ito pinapalago? At isa po siguro sa mga nakakamangha sa mga deboto at pumupunta po dito sa Apong Mama Kalulu upang manalangin, kung titignan mo, usually, sila yung mga taong maliliit sa mata ng lipunan. Yung mga dukha, yung mga taong may sakit, yung mga sa tingin nila, wala na silang tsansa sa lipunan, yung mga taong tinitignan ng lipunan na maliit. Pero sa kabila nito, na tingin sa kanila ng lipunan ay maliit, sa maliit na meron sila, lumalapit sila kay Apo, na kung saan pinapalaki nito ang kanilang pananampalataya at doon sila lalong pinagpapala. Kaya naman, mahal na kapatid, lagi mong tatandaan, anumang meron ka ngayon, gaano man ito kaliit, ito ay biyayang nagmula sa langit. At itong maliit na ito na tinatanggap natin sa ating buhay, ito ang magiging daan natin upang tayo ay makapunta ng langit. Amen. I Kristo tinasning matrimonyo kin dignidad ning meto nga sakramento, bangawan niyang alulod ning grasya at meto nga mabyetan daning kayang mistikong katawan, nga tamong manalangin, ginupanwanan at papagbanalam mo ring sablang talasawa. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para aking Santa Iglesia, ang tabayanan no sana at isadyang masalesering lalaki at babaeng may kalugod, bayura tanggapan ingkekaban biye responsibilidad ng matrimonyo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para ka ring pamuntok sibiko, kapamilataning pamangawarang batas, ato parandasana ing dibinong kaburyan de kilking matrimonyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para ka ring malungkot ang miyasawa, patawaran de saing metong at metong, tanggapan ing karelang kabangal, ang timonong makananuyo, saupan at suportahan de king makakristyanong paralan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para ka rin hanggang miyasawa, pagkapilitan da sanang palablaban, ingkala mapigkalob ning Diyos karela, inyang panwanana ing karelang kasal, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, panwanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ngini, adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Igpaning lelangan ming katawan, biryan mong ilalaki at ingkayang asawa maging metong la. Buklaran mo saring sablang may asawa king pamisan metong ning karelang matrimonyo, maging mabiyalasan ng talapatutu ning kayang dibinong lugod king yato, itinganado mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalain kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap yara panin Diyos, sigpang may payang tuto. Tanggapane saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, tanggapan mo rin ng ayin ay ang pangbi, at bustan mo ing kasuywan mi, ipagdala na kayong ligaya, itinganado mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
ing ginumanatiliya kaya kayo, At kayak pantimurin, iyat nayo ring puso yu, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos king alananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Kaya binayo mo yung sablang bage at dininan mo kayang dake king kaganapan no. Bistaman Diyos siya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan at kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yatu. Uli nito, may parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging mapagmulan na ning biye alananga karing sablang susuyo kaya. Inya kang bering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabing kaya nga lang tuknang dang pamamiya kapuryan kaya ka at ngaming ang kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikang panibataning sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampuming pabanala mo sa retingayan king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasat kamatayan. King waning tinape, pepasalamat ya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan at kananye. Iti yung kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Badning Apunan, kingwaning kalis, pasibayong pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang biye, tipan, amibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanyo, kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kiyakatamong kasalpantayanan.
Inyangin ni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daraw mi keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan meo higpaing sa anting iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, mamiganap yo kinlugod nga meron kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsobispo Florentino, aning sablang pari. Nakalmala naman ni kapatid mi pepainawan at mananayin subling mi, ni sablang may ang unabye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakadulman mo kengan, kawan mo keng karapat dapat ing magkamit king biye langangga, Kayabe ng Maria, yung Birhen na Indo ng Diyos, San Jose, kayabe ng Apostol at yung sablamong santo at tinupad, king malmong kaburiyan ng kakamaning panahon, yung puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kakanganap. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutuo kagum ng Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanangga. Ngeni manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod, kingig pa karingamanong tiro na kiyakatamo, ding Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapaypan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, yang babya ko kaya kayo. E mula saan na babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ng pong bilugan me, agpangking kaburyan mo,
ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapaypaning Ginoo manatilingan kaya kayo. At kaya kaan timurin, Ipagitangin ning misasan metong tamo king kapaypan. Kapaypan po kaya kayongan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaws king apuna ning kordero. Ing katawan at daya ng Kristo, isadsad na katamungan sana king biye alananga. Amen.
Hilagyo na ning kakatamong Apos Shrine. Pasalamat kami kang Father Carl Louis Kabigting. Kaya kayo itang kaya? Alo-alo? Sana po na. Ito. Santa Ana yun na yung malapit lagi ng arayat na. Hindi kasi nga alo-alo, king arayat, manyaman na. Ilang milalabang keti Pampanga. Ano? Kabigting ang pong rason. No. Namburi ko rin adwa. Kabigting. Unti niyang pastillas ito. Naman. So, salamat and may order niya po niya hanggang June 9. Yung Banuang Iti. So, apat siya pa pong bulan, pangapari. So, magahanin mo niya naman kay kayang pangapari. At 29 years old siya po. May bait siya June 1993. Kaberde na yung Jose Rizal niya. Kautak niya kaya ang Jose Rizal. So, anak niya pang pari, nagawan ta kanini. Sana lalong lumalampay kaya kang kabanalan, sumulong. Parati kong sabihan, kailangan susulong tamo kayong edad, kayong kabyasnan po kayong kamanalan. So, yun yung sabi ko para kaya ka. O, palakpakan tayo po Father Carl Louis. Manalangin tamo. O igpaming malugod, idala mo sana king kayang kaganapan ing lugod a pekirakayan mi kaniting sakramento. Manano na sanang ing kaya kaming pamagmasusi, mamunga karing biyemi, itinganadwa mi king kapamalitan ng Kristong ginumi, ing ginuma natiliya kaya kayo. At bendisyonan na kayong Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa, ating anak, at ning Espiritu Santo, ing misa mi daw ne, kayo king kapayapan, luguran niya, at ipakilala ing Diyos.